Halo teman-teman, pada video kali ini saya akan mengumpulkan video kucing-kucing cantik dari seluruh pelosok negeri. Sebagaimana yang kita ketahui, ada banyak jenis kucing yang tentunya berparas cantik. Tapi sebentar, biar teman saya cuci muka dulu. Lama banget ya cuci mukanya. Oke, kita mulai saja videonya. Takutnya nanti keburu teman-teman saya kabur semua. Selamat menyaksikan.